Bu şömineler eskiden genellikle mutfaklarda bulunurdu ve ne kadar iyi ısıttıkları aslında ne kadar iyi göründüklerinden daha önemliydi. Ocak hem evi ısıtır hem yemek pişirir hem de su kaynatırdı. Zamanla şömineler diğer odalarda da boy göstermeye başladı ve estetik unsurlar ön plana çıktı. Taş, fayans gibi çeşitli kaplamalar kullanılmaya başlandı. Bu seramik şömine 19. yüzyıl sonu ve 20. yüzyıl başındaki şöminelerden esinlenilerek yapılmış bir replika. Seramik karoların bazıları orijinallerinin birebir kopyası. Seramik fabrikasında camın ana maddesi olan silis kumu, kil ve feldspatla karıştırılarak bir kil karışımı oluşturulur. Karışım uygun kıvama gelince operatör bir düğmeye basarak makineyi ekstrüzyon moduna getirir ve kil karışımı bir kalıptan geçerek şömine rafı şeklinde çıkar. Uzun parça telle tam istenilen uzunlukta kesilir. Uzun parçaların üretiminde bu yöntem tercih edilir ama daha kısa parçalar kalıpla tek tek dökülebilir. Kalıplama yöntemi kullanılacaksa kil karışımının suyu önemli ölçüde artırılarak çok daha akışkan bir çamur üretilir. Sıvı kil alçıdan bir kalıba dökülür. Gözenekli alçı yavaş yavaş suyun çoğunu emer ve şömine rafı şeklindeki boşluğun çeperlerinde 6 milimetre kalınlığında bir kil tabakası kalır. Birkaç saat sonra sıvı kilin fazlası dökülür ve kalıp açılarak dökülen parça çıkarılır. Kil işlenecek kadar sertleştiğinde kalıbın ağzının olduğu yerdeki fazlalıklar dikkatlice kesilip atılır. Kalıbın iki yarısının birleşme yerinde kalan iz silinerek düzeltilir. Döküm ağzının karşı tarafında benzer bir delik daha açılır. Böylece ısıtma odasında parçanın içinden hava geçişi olur ve kil daha hızlı kurur. Kil kururken çekeceği için kalıplar ve ekstrüzyon yuvaları bitmiş üründen %11 daha büyüktür. Şöminenin seramik karolarını yapmak için yan yana duran iki karonun kauçuk kalıbı metal bir kaba konur, iş bitince kalıptan kolayca çıkarmak için bir de ayırma düzeneği yerleştirilir. Kabın içi güçlü bir alçı tipiyle doldurulur. Alçı yarım saatte katılaşır ve kauçuk kalıbın şeklini alır. Böylece karoların yapımında kullanılacak bir alçı kalıp elde edilir. Kalıp, rampres denilen bir makineye yerleştirilir. Bu makine bir kil parçasını 30 ton basınçla kalıba bastırır. Şömine rafı için kullanılan kalıplar gibi bunlar da kuruma ve pişirme sırasında oluşacak küçülmeyi telafi etmek için istenen ölçüden %11 daha büyüktür. Fazlalıklar alınır ve tekrar kullanılmak üzere karıştırıcıya geri yollanır. Kalıbın altına bir tabla tutularak ayırma sistemi çalıştırılır. Kil, basınçlı hava üflenerek kalıptan ayrılır. Yine fazlalıklar alınır. Karolar ve üst parça kuruyunca sıra sırlama işlemine gelir. Sır olarak içerisinde çok ince öğütülmüş silis tozu ve farklı renkleri oluşturacak farklı metalik elementler bulunan bir kimyasal formül kullanılır. Sır yüzeylere püskürtme tabancasıyla, daha ince ayrıntılı yerlere ise ince uçlu bir tüple uygulanır. Karonun deseninde farklı renkleri birbirinden ayıran kabarık hatlar vardır. Sırlanmış üst parçalar ve karolar gazlı fırında 12 ila 14 saat pişirilir. 1200 santigrat derece sıcaklıkta parçaların sertleşmesini ve dayanıklılığının artmasını sağlayan kimyasal reaksiyonlar gerçekleşir. Kilin mineral yapısı değişerek tamamen farklı bir kristal ve cam konfigürasyonu oluşur. Sırın içindeki metalik elementler belirli renkleri verir. Silis eriyerek cam bir yüzey oluşturur. Artık evdeki şöminemiz hem ateşiyle hem de güzelliğiyle içimizi ısıtmaya hazır.